Hai, selamat betemu baru serta selamat malam ngagai semua ke bisi ba ruai kitai tu. Ngambi kena masau awak, aram meh kitai neruska tampung jerita kitai. Ba tusun keempat. Baka selama, sebedau ku neruska jerita, anang enda ingat subscribe channel kitai tu nuju bala menyadi iya ke bedau subscribe. Bagi ke udah subscribe nya, ku enda minta mayuh, mina minta kita nekan butang like tauka komen sepengudah kita ninga jerita. Ke tanda sukung kita meh nya. Pia mega, kita tau nekan butang luching ngambika kita nemu lebuh maya aku ke bisi mansutka jerita baru ba ruai kitai tu. Enggau tu mega, aku meri terima kasih ngagai bala menyadi ke udah nyukung Ruai Kumang Channel ke udah enggau join member ba ruai tu. Aram meh kitai mendingka video intro ari Ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendut ke kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambi ke bisi nyadi ke ayam mata pemerindang puang ba tangkai ati keruang lintan asi wai madik. Uji utai bukai ku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Bejalai, anang malik ke belakang, baju ke singkang nitihka aku. Nama aku Senggara. Jang Rina enggau Derik bepening mua pangan diri. Dalam ati seduai iya bejaku kediri nyenang nama orang nya enda nyelai amat. Meda Jang Rina enggau Derik beperening mua pangan diri sambil ke nyingkang. Orang ti ngelalaka nama diri Senggara nya tadi semina tuchum. Iya baka ke nemu nama utai bemain ba runding nembiak dua iku nya. Nyadi dua iku ke nitihka Senggara meruan ngunchi mulut enda bejaku seleka kenyau ari pun tadi. Enda nyaleh baka ke ditagang. Semina anak mata seduai aja ke berupai begilik kin kitu. Makin jauh nyingkang masuk ngagai kampung puang Bukit Tapang Tunggal, makin nyelai utai dipeda Jarina enggau Derik. Pun kayu nyau bebesai. Enda kala seduai meda pemayuh pun kayu ti naka iya pemesai. Bunyi burung ba puchuk kayu enda nyaleh baka ke ngelalu ke penatai sida ai sebuat. Nenek asai pending ninga bunyi kesuh sekeda bansa burung. Bemacham bansa nyau terebai kin kitu. Datai sida ai sebuat ba siti anak sungai. Dia Senggara lalu ngasuh Jarina enggau Derik murus semua seduai iya ngena ai sungai nya. Tampak chiru ngayanka batu-batu mit ke berendam dalam ai sungai nya. Tampak mega dipeda anak-anak ikan ti bechurak emas bemain begagai enggau pangan diri. Chukup chukup manah rampa menua orang ditu. Enda kala dipeda ba menua diri. Pia ku Jerina muji dalam ati diri empu. Ati ti nangi keterubah tadi diatu udah bebali rindang. Kelimpah ari ngemataka rampa menua orang nya, mata iya mega beratika kandang dada langit. Remang petang enda beginsit, bisi alit mimit asai dalam ati meda penyelai nya. Tang iya enda nemu deka betanya ngagai sapa. Taja pen remang petang malut kandang dada langit tang penampak mua nya benung nyamai dikayam peda anak mata. Purus tujuh kali mua seduai ngena ai sungai nya. Anang ngirau, udah tu legi aku mai seduai niki ngagai rumah panjai kami. Ku Senggara megai tanan ba Merang Nyang Rina sepengudah meda seduai dua nya nyau tegenung beratika kandang menua. Baka orang ke udah kena puchau lekat sampi. Nya Rina enggau Derik lalu nitihka utai diasuh Senggara. Udah genap tujuh kali seduai ke murus mua ngena ai sungai nya. Dia deh seduai iya chukup tekenyit. Tubuh seduai iya bela enda engkebut, anak mata tajam merening enda begilik. Aih, tadi nadai ga ku meda. Dini penatai rumah panjai orang nya apoo. Naka pemanjai-manjai utai nya. Nyau rapas dipeda ba ujung. Tauka ni pengujung rumah panjai orang tu? Pia ku Jarina bejaku kediri dalam ati. Jang, enda bemimpi aku tu, pia ku Telai Derik seraya ke nyitur lengan Jarina. Ati iya chukup alit meda utai ti nyengenda ayan ba mata. Dua tiga kali iya mejamka mata laban ngumbai diri salah peda. Umur iya udah idup ba dunya tu meh keterubah iya meda rumah panjai orang ti enda temu dini pengujung. Menua nama tu Jang? Tanda kala pening aku ninga orang bekenang ke rumah panjai ti chukup pemanjai nya utai. Ka ngumbai diri benung bemimpi, ukai ga tau mimpi. Pia ku Derik nambung baru tanya ti enda besaut ari Jang Rina. Aram nitihka aku, ku Senggara bejaku. Sengaja iya tadi ngelak ke Jerina enggau Derik bemain tanda tanya dalam runding diri. Rumah panjai betiang ke tebelian chukup iya peninggi ngasuh ati rawan meda. Datai ba pelaman pengepun niki ngagai rumah panjai ti umbas iya peninggi dia sekali agi ati Jerina enggau Derik betelai pengediri. Sekali tu, lain agi utai dipeda anak mata seduai iya. Enti tadi, meda bemacham bansa jelu ti ngerindangka mata seduai iya. Selamat datai, selamat datai ngagai rumah panjai kami. Pia ku jaku orang ti nyambut penatai seduai iya. Seduai iya disambut enggau tuchum ti chukup manis. Sura nyawa ti chukup lunak ngasuh ati begetar ninga lebuh mansa pending. Anak mata Jarina enda pepesap ngemata ke siku indu ti bediri ba pala tangga ngelalu ke penatai iya enggau Deriak. Pemajik indu nya nadai alai endu mantah. Tubuh dibalut kain tenun bechurak buah bangkit. Nya nampakka raras tubuh ti chukup manah. Kulit indu nya bechurak kuning lansat, nadai penimpang nadai pengurang dipeda mata. Iya ga tinggi sanggul ba buk nambahka agi pemajik indu nya tadi. Perening ngena mata indu nya ngasuh ati lelaki Jarina nyau begetar. Baka ke nemu nama utai ke bemain ba runding Jarina. Indu nya pen lalu bejaku. Aku Endun Suri, menyadi biak Jang Segara. Lalu dua iko nya buluh balang jang Senggara. Nama seduai iya Rima enggau Mera. Seduai iya sigi enda bejaku. Bah aram lalu meh niki ke rumah panjai kami. Enggau ayu lundai jari Endun Suri nunjukka pintu penama rumah panjai ngagai Jerina enggau Derik. Endun Suri. Oh apai, oh indai. Empai meh mata aku tu kala meda indu ti ngemajik nya utai sereta nadai penimpang. Anak sapa meh nya apai, anak sapa meh nya indai. Dalam ati Jarina ngai bebadu ngenatika Endun Suri. Maya ke niki anak tangga, perening mata iya enda tekuing ke bukai, taja bisi mata-mata benung beratika penatai iya enggau derik ba rumah panjai nya. Enda enda tekilap kulit mata. Enda nyaleh baka ke takut enti endun suri lenyau ari peda mata. Bebida ari nya rinda. Seraya ke nyingkang, seraya nya ga mata derik ngayam penyelai ti bisi ba rumah panjai nya. Rumah panjai nya dirias ngena bemacham churak bulu burung ruai. Lalu ba langkar atas digantung chukup pemayuh pala mensia ke udah disalai. Apu. Amat mayuh pala mensia udah dipumpung orang menua tu. Empai mata aku kala meda ngemayuh nya pala mensia. Agi ngembuan pengawa ngayau orang menua tu. Eh enda patut ga. Jaman diatu udah berubah. Kada enda diulih ning aki ini sida kelia munya. Pia ko Derik bemain tanda saut dalam ati diri. Jang Rinda dulu niki nitih kendun Suri lalu ditangkan ke Derik ba belakang Senggara nangkan Derik lalu ke penudi sekali Rima enggau Mera. Empa pemanjai rumah panjai sida Senggara nyau enda ulih dipeda dini pengujung iya. Mensia ba rumah panjai nya mega chukup pemayuh. Tiap leka mata orang ba rumah panjai nya meratika tiap singkang kaki nya rinda enggau derik seraya tuchum manis tebantai ba mua. Duduk ditu, anang mindah ke bukai. Duduk entap, duduk besila. Aku tama ke bilik dulu. Lembut sereta lunak sura nyawa Endun Suri. Datai ba ruai ke numur tujuh, Endun Suri ngelalu ke Jerina enggau Derik duduk lalu iya tama ke bilik. Segara enggau dua iku bulu balang iya mega nudukka diri enda jauh ari Jang Rinda enggau Derik. Jang Rinda nitihka aja meh nama utai ku Endun Suri. Pia mega Derik. Sekali sekala mata iya meratika pendiau orang ba rumah panjai nya. Pengasai ti nyelai ba ati iya enda bekurang lebuh ke meda gari dikena orang ba rumah panjai nya. Iya ke lelaki bekenaka sirat lalu bala sida ke indu bebalut tubuh bekenaka kain tenun bemacham churak. Anembiak mit rindang bemain enggau pangan diri ba ruai. Bisi sekeda enda bemunyi ngemata keja rinda enggau derik. Asai ke diau ba jaman kelia. Nama aku enda kala nemu bisi rumah panjai beketu ngelama tu. Tak enda kala mansa ba pending. Ka ngumbai tu semina mimpi tang nyata endar ga aku datai ditu. Pia ku telai Jerina dalam ati diri. Seraya ke anak mata iya nganti penatai Endun Suri pansut ke ruai. Ati siko lelaki bula enda begusak lebuh meda pemajik siko indu. Kelebih agi baka Endun Suri. Nadai penimpang mansa ba mata. Ukai semina ngembuan pemajik, tang basa ti ditunjukka maya ngelaluka penatai anak tembuai chukup ngasuh anak ati Jerina mawa. Begizit jam enda berasai. Asai ku udah lama duduk betunga enggau sida segara serumah. Mayuh penyelai datai nandang dalam tangkai ati Jerina enggau Derik. Tang, ke balat ngasuh ati seduai betanya iya nya kandang menua nya enda berupai bebali. Remang petang enda begisit, enda nyalah baka ke ka ujan. Tang enda ga ari ujan. Jang, nama bala sida serumah tu enda duduk betubung nunga tua? Tak nyelai endar. Sida semina duduk ba ruai diri empu. Pemuas lama enda bemunyi. Derik mantaika pengasai dalam ati iya lebuh meda penyelai bala sida segara serumah. Bala orang rumah panjai nya ngelaluka penatai seduai iya. Tang enda duduk nunga berandau. Tak semina segara aja ti ngerandau seduai iya. Lalu Rima enggau Mera semina duduk entap enda bejaku. Jang Rinda, Derik bemalam ditu seduai. Pegila Rima enggau Mera nganjung seduai pulai. Tuchum tebantai ba mua segara lalu merening ngagai Jang Rinda. Tuchum ba mua iya tak mai seribu reti ti enda ulih disema ngena leka jaku. Nya bala peninga agi belala ninga tusun ke sekali tu. Tang meh nadai ko enggau dilengka ka aku naka tu dulu meh cherita kitai. Anang irau kita wai menyadi laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga, minta ampun ku ai madik. Laban penemu aku agi keru baka pokok selur rebung, baka pureng merekeh ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai. Nya aja ari aku ari Ruai Kumeng Channel. Selamat malam. Bye bye.